peaksin enne võitma rebaste nädala. Naratus on nämelja, hästi läbi saame ka, edasi ei oska luuletada. Me peaks võitma! Me peaks võitma! Meile meeldib 12 aru, liimad nad täiega, rebasteks mid sellel aastal retsivad. Naratus on nalel ja hästi läbi saavad ka. Tšitsinsa on hrošaja. Me peaks võitma. Me peaks võitma. Tüdrukud seal 12 taas on ka päris seksikad, pilku ära pöörata, neid sa ei saa. Poiss väga küll hakib seal, kui vaatamast ei käsi ja, sest kutid on ka päris pandavad. Me peaks võitma. Me peaks võitma. Me peaks võitma. Yeah. Super!